Life is about overcoming obstacles. What have you overcome lately? Doslar, kanalǵa tirkelip, layklarıńızdı basıp ketiń. Mine, doslar, biz jaqında 16 boldı urovenimiz. 16 boldı urovenimiz. 16 boldı urovenimiz. Házir oynaytın bolamız bizler. Oynayıq endi. Biz birinshi mına ultimatumnan baslaymız. Mine, bizler kettik. Life is about overcoming obstacles. Bir bar oynaytınlar bolsa, layklarıńızdı basıp ketiń. Kirip atır, kirip atır, áne. Qanday mıltıq alamız, doslar? Maǵan mına mıltıq jaǵadı hám de mına oyında AK-47. Mınanı alayınshı. Нормально. Házir onı qanday oynaydı eken? O, deydi me? Ya, doslar, xedshot bergen soń qádimgi basına. Basına bergen. Házir ele izi kóp. Ele utamız ba, utalmaymız ba, haqtan bilemiz endi. Ele onı bilmeymiz. Anda turıptı, doslar. Xıpım ketpey qaldı, ё-моё, doslar. Ё-моё, doslar, kittey waqıt oynadım. Kittey waqıt oynadım ǵoy. Soǵan hám ba? Life is about over. Meni oynatpańız. Mine, atım kórip qala ǵoy. Birden toqtatıp kórseńiz boladı, doslar. Atımız ayta beredi. Life is about overcoming obstacles. What have you overcome lately? Личного острова degen jer oynaytın. Haywan janıslar. Kúnde aytatınday, Slark degen kanalǵa tirkelip ketiń, doslar. Oǵan hám tirkelip ótiń. Ё-моё. Давай, давай. Давай, давай. O, raxmet. First blood. Óliwler hám boladı. qaramay. Qoymay jatqızıp ketti oǵan. Mına sóylewge boladı, помогите, anaw mınaw dep. Taq, doslar. Men qurı bir ózim ólip qaldım. Hey. Házir maǵan usı mıltıq shıǵadı, K36 degen mıltıq. Onsha oynamayman. Erte kúnde oynamayman. Ё-моё. Al, usınday etip bershi maǵan, sonday etip bershi maǵan, maǵan da bershi. Maǵan da bershi. Давай, братан, давай. Triple kill. Sol, sol. Bizde sol utılıwımız anıq. Mıltıq tawıp kóreyik qáne. Bul bir bombalıq. Bunı alıp turamız da. Ayttım ǵoy, oynap bilmeymen dep. Bilmesem kerek eken de biraz. First blood. Triple kill. First blood. Triple kill. Quadra kill. Áne, stenanıń paydası, áne, sonday boladı, stenanıń paydası. Ya, бесконечный stena. O, bomba kóp deyse. First double kill. Áne, doslar, áytewir, utıp ketti, áytewir. Ne bolsa da. Birinshi bizlerge stena alıp baradı. Mıltıqtıń keregi joq bolıp atır ǵoy. Házir, házir, házir. Kútiń. Videoǵa layk, men basım videoǵa layk qoy. First blood. Series kill. Oo, ózinshe ma. Videonı ayaqlaymız keyingiden. Durısın. Yaqshı doslıq. Keyingi videoǵa. Ey dos. Ey dos.